Ai hu tuang abammei nunc guay khou kadih za khou, Jisu anei khang puanclou the twna bam sukna, aniu khat khat greetings ti za khou, nu dai, but bai zat tuang abammei nunc kaguayna khang kumna salam swna, Jisu anei khang puanclou the twmei tuang greetings hei tiilou khou. Ai the, thuanc ku the. Anei hei ni ta thu, Jisu Khrista puanmei tuang lam khou hei sakhimei akhat sw the twmei kumna declare swlou kan the. Asei tuang pary hei latpy ruina, Simeon le Anna, Messiah tuang sakhimei twna hylou the. Anei hei ni mi tuang sakhimei khou tei, kadam hei lan cham the twmei hei kumna good news tei kumna salou ni pi tuang the. Christmas tuang pary hei Jisu Khrista guay kua khou guang a puanclou the twna, lauziu gaengmei nunc ruina guang a zauc lana, ningtingmei nunc ruina guang a zaucloumei khou ruina luailou mak ge. Christmas tuang pary hei kabauh gay kamei, Luke chapter 2, verses 22 khou ruina 38 phau hei zazau e tani how e. Mi khou hei zaumei ganv khou hei Simeon twmeipu khatni Anna twmeipui lam khou hei hylou e. Katuang pary hei tukumhmei thiak khou pakan cho, kalam hei tabui cho twmei ganv khou hei Simeon khatni Anna kanei hei ni Jisu Khrista nga sana ti hei kaneimei kahak ruina howloumei tuang pary the. Jisu Khrista hei thow cho, khatni kamei hei mi na hei tabui sw khang lungc guang tu cho twmei tuang lam khou kanei ruina ni dinc kasuaklou khwan e. Kanei ruina ni sakhimei swna bam bam khwan e twna khou e. Reyliangmei tuang point khou ai kumna salou ni the. Sermon khou katumc mak gut kan la khou, disclaimer khatna salou da ni e. Pary, asei tuang pary hei ravdui khang twna ai chamdanv mak khe. Pary ravdui khou twmei tei chamdanv mak rabi thei pary ravdui ra di he. Tiki kakhan kakhan tana, hei tingkum khum Christmas khang the twna khwanna agunna bam bammei khou hei asei guang tangc rap twmei ganv khou hei pary hei kadang kha ravzin ravzalou ti hei ni takumhmei tuang cho twmei tuang hei ning pat da nimei tuang ni nai ta hei sa mak ge twna dungc gay twna kalum the, huayney the, chamdanv the. Chaeng tana bammei ganv khou ni pary, pu tuang pary khang hei kakhan the. Zip kai nimei ma khou ni kakhan dat the. Zip thau damei ganv khou ni kakhan dat the. Pu tuang pary hei chamdanv the. Disclaimer ruina asei tuang pary hei dui rap palak khe twmei hei salou ni pi tuang the. Pary dui khang twna, agunna bammei nunc kaguay tei nangniw khang hu chau mak puni ni twmei hei kumna salou ni pi tuang the. Nu de ra ni. Nu makmei ra ni sa. De mak khe. Asei Men Society kaimei ruina nap tu lana ngai khum khang twmei tuang plan ni sa bam the kum kena minute 50 kummei ta pung khat tu rau nuh khang de twna ning the. Khwan bam zauc khou huayney le kazauhna ni. The encounter. Jisu Khrista ta ariumei hei tuang lam hei katina kakhan zauc khou, verse 21 tani kumna palou zauc ni e. Latpy tw ruina Jisu zanc phuakmei zaeng tachat tangna mi ngana ta tei giruam pwkhou, kapui bung khou meic cha mak khou rui, kauh baanchara rui phuakloumei zanc Jisu twna zanc hei kazanc khang phuaklou the twna hylou e. Jisu Khrista ta encounter swmei hei tukumhmei tuang context khou encounter sw kan tu cho. Jisu Khrista hei Bethlehem khou puanclou the. Khatni kapui kanei kapu rui na zaeng tachatpui nai hei Jihudimei tuang riak swna Jisu Khrista ti hei giruam khang twna kati hei giruam the. Khatni kau baanchara rui na Mary kanei Joseph khou dincloumei, dinc kasuakloumei, Jisu Khrista lungc guang mak khou rui na kazanc hei Jisu twna phuak puni twmei tuang zanc hei phuaklou ta the twna sa the. Jisu Khrista hei Jihudimei tuang kaikhunc khou lungc guang twmei zaeng khou na kamei hei giruam the. Giruammei tuang tradition hei zaumei ganv khou generally giruammei hei Jihudimei nunc kaguay hei, kum kei the Israelmei nunc kaguay hei Ravguangc rui na nrianloumei, kan patloumei kaikhunc nunc the twmei hei determine sw rui na giruam e twna sa e. Jisu Khrista hei ni giruammei the. Kaneimei khou rui na giruammei hei tabui swmei zaeng khou rui na giruam cho twmei ganv khou hei Jihudimei kaguay hei paap taanv the. Maansei kataanv hei paap taanv the. Aniu hei kuloumei hei kage nai e twmei lianmei swna giruam e twna sa e. Hei tuang tradition hei kapui kapu Joseph, Mary rui na ni Jisu Khrista khou taanclou the. Bible rui na salou e, Jisu Khrista hei riakdanv bangc khou kamei lungc guang the twna Galatians khou tei hylou e. Khatni Matthew khou chapter 3 verse 15 khou tei kumna zazau e tei how e. Ravchaptatmei taanv mung guay tei taanv nthuilou nina de twna hylou e. Jisu Khrista hei dui ni lup ding e cho? Jisu Khrista hei dui lup khang kage mak ge. Giruam bam khang ni kage mak ge. Kamei hei paapmei ram kena, paapmei de. Tiki law bangc khou lungc guangmei thei lana kapui kapu rui na kakhin swna mi tuang law tei tina fulfill swlou e twna sa. Baptism hei ni kumna the, Jisu Khrista rui na John the Baptist zaeng khou dui luplou tho twna guangmei ganv khou tei kamei riakdanv khatni ravchaptatmei tinthuiloumei swna kamei rui na mi tuang taanv, taanv khou, taanv patlou tan tuang e. Hei ta kumna Jisu Khrista ti hei zaeng tachatpui nai hei kati hei ni giruammei tuang taanv hei taanv the twna hylou e. Zaeng riakdai tang dana bammei lungc khou hei verse 22 le 23 khou tei zazau e tei how e. Mousi tuang riakdanv thei layna kanei pumc nthanpui thau swpui ganv tang khou Jisu ta Poubauhmei khou kat gutlou, kat gut khang Jerusalem khou phungc guang the twna sa e. Jisu ta Poubauhmei khou kat gut khang Jerusalem khou phungc gut the. Zaeng riakdai Jisu Khrista hei lungctang bammei ganv khou kapui kapu swmei Joseph lana Mary rui na Jisu Khrista ti hei Jerusalem tuang kaidai hei tei ta lana kati hei dedicate swlou lou khou, Poubauhmei khou kat gutlou lou khou twna kati hei phungc tat khwan the twna sa e. Mousi tuang riakdanv thei lana nareymei, mpouh, nareymei tei hei kat gutmei tuang tradition hei ni kapui kapu swmei rui na taanv nthui pat khang rui na kanei rui na phungc tat the. Mi hei Levit thau 12 khou tei zazau e tei how puni. Khatni tat patmei 13 tuang 1 lana 2 khou tei zazau e tei how puni e. Ravguangc rui na, ringhpouc rui na Mousi khou nareymei ti hei tiipat nina de twmei hei, katlou nina de twmei tuang riakdanv hei tiilou khwan e. Mi tuang riakdanv hei tabui cho twmei ganv khou kalam nai kati e. Israelmei nunc kaguayna ti hei Egyptianmei tuang bangc swna bam bammei lulung tw rui na zay kaanv paloumei khatni Egyptianmei na nunc, nareymei nunc kaguayna ta Ravguangc rui na kanloumei ta ningtowmei swna mi tuang kat paloumei tuang taanv ni tana bammei tuang e twna salou e. Jisu Khrista ti hei Poubauhmei khou kat guloumei twmei nai. First century khou hei tabui cho tw tiki, Rommei tuang emperor ti hei kaniw kalum ma bam bam khwan e. Caesar Augustus twna kauna bammeipu hei Rommei tuang guang reyliangmei the, emperor, the first emperor. Emperor worship twmei hei na bam khwan e. Caesar Augustus tw kummei ti hei mi dang tei Lord Kurios twna kauna bam bam khwan e. Tiki Jisu Khrista ti hei Mary khatni Joseph kanei rui na, kapui kapu swmei rui na, Caesar Augustus, Rommei tuang emperor khou katlou mak ge. Tiki kanei rui na katloumei hei Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc khou katlou khang twna kanei hei guang khwan e. Jisu Khrista hei maansei swna chaguan guangmei khou hei, maansei swmei tuang tradition khou ni katei hei introduce lou the. Poubauhmei twna bammei tuang title, kauna bammei tuang title hei Kurios twna Greek khou tiilouna bammei tuang title hei Ravguangc tuang title de. Nguay, Rommei tuang emperor khang ni address sw e. Chakhwang swmei swna address sw e. Khatni emperor worship khou hei Rommei tuang guangc ti hei ni, khatni kakai kaikhunc ti hei kalummei tuang cultic practice ni ta kaina bam bam de. Tiki mi khou ta ram makmei Joseph nai Mary rui na taanc patloumei tuang taanv hei, Poubauhmei, aniu ta damcloumeipu Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc khou hei kat kulou khwan e. Mi hei tabui cho tw tiki, kapui kapu swmei tuang thau tei Mary kanei Joseph rui na taanc thuy patloumei tuang e twna salou nimei tuang the. Kazanc hei Jisu twna kaw khwan the twna sa e. Jisu twmei tuang zanc hei tabui cho, Hebrewmei tuang zanc khou hei Yeshua twmei tuang zanc e. Yeshua twmei hei Yesus, Greek khou Yesus twna kaw e. English khou Jesus twna kaw the. Aniu lat rui na Jisu twna kaw the. Mi zanc hei tabui zanc cho twmei ganv khou hei, Yahweh is salvation. Yahweh hei aniu ta kan patloumeipu e twmei tuang kabai twna sa e. Heikum ge thei, God saves. Ravguangc rui na aniu ti hei gulou the. Ravguangc rui na aniu ti hei kan patlou the twmei tuang kabai twna sa e. Mi zanc puak hei kaw baanchara rui na Mary khatni Joseph khou tei tiilou tuang the. Mi na mpouh lungc guang nimeipu hei kazanc hei Jisu, mi kiu thu Yahweh is salvation. Mi kiu thu Jisu hei Khrista e tw tuang e. Kum khat tei Jisu Khrista, Jisu hei Ravguangc e twna sapui tuang the. Mipu hei aniu ta gulou khang dana lungc guangmei tuang e. Aniu ta kan patlou khang dana lungc guangmeipu the twna dincloumei tuang e twna sa e. Mi tuang zanc phuak hei the, Simeon twmeipu rui na ariu nimei hei. Mipu Jisu twmeipu kiu the, Simeon rui na agunna tabui nungc rui na lungc guang puni cho twna kamei hei agunna khwan bam e. Heipu kiu the. Heipu hei muhzwng Isaiah rui na, Jeremiah rui na, rey khou na rui na dinc kasuak lamei, Messiah lungc guang puni twna Israelmei nunc kaguayna khou dinc kasuak lameipu kiu guang puni mipu lam khou hei salou pi tuang the. Kazanc hei Jesus, Yeshua, Yesus, Jisu tw the sa e. Angakmei akhat rui na ai salou tu ni e. Yahweh is salvation. Yahweh twmei tuang zanc hei angakmei zanc de. Aniu thay makna kazanc kahak hei, aniu tingmei kathuina, kaganv kathuina kazanc hei aniu sana bammei tuang di the. Thau rey khou rui na, Ravguangc rui na maansei ta zingbangc tei aniu tuang speakers mei rui na ni dinc kasuaklou the. Yahweh rui na maansei ta damcloumei ganv khou hei damcsuina damclou kan e. Mi zanc hei, Yahweh twmei zanc hei, Israelmei nunc kaguay rui na sa ranvna si sa mak ge twna sa e. Septuagint twmei tuang Old Testament, Greek tuang lat khou hyloumei Old Testament version hei. Heikum mak ge thei Old Testament hymei nunc na, kaniw tuang pen hei kolom hei hy kaimei ganv khou, Yahweh twmei zanc hei hy tawmei ganv khou hei kaniw tuang pen nganvna kalai e, kaniw tuang kolom nganvna kalai e twna sa e. Mi zanc hei sacred, nthanmei zanc de. Heikum twna sa ranvna si sa pam mak ge twna sa e. Mi zanc hei aniu thiulou, lou gutmei, lou patmei Ravguangc zanc, Yahweh twmei zanc kiu lou ti the twna sa e. Yahweh. Aniu thiulou lana bammei hei, ngasana swna lungc guangmei khou rui na thauna, aniu thiulou la kahow rap twmei hei Ravguangc zanc de, atar chw hei. Sa parey liamei hei Ravguangc zanc de. Aniu tuang panty luailou ta nimei hei ni Ravguangc zanc hei san lana aniu luailou ta ni de. Twna luailou kani de. Yahweh twmei zanc hei angakpui zanc de. Mi hei Ravguangc zanc de. Mi zanc hei Jisu Khrista zanc kiu ra di the. Greek New Testament, Greek New Testament khou hei Kurios twmei tuang latkaeng hei sinsw e. Mi kiu thu, Poubauhmei, heikum ka thei ringhpouc, aniu tuang latkaeng hei sizin e. Old Testament khou hei Yahweh twmei tuang lat naimei tei, Greek tuang latkaeng Old Testament khou hyloumei tuang Septuagint khou hei Kurios twmei tuang lat hei kumna sizinmei the. Yahweh twmei tuang lam khou hei. Mi zanc hei Jisu Khrista zanc kiu the. Mi zanc hei aniu khang ringh bam phungc guangloumei zanc kiu the twmei hei Bible rui na nthanna hylou the. Aniu asei Christmas ngaina bammei hei, mi Nac Mpouh Yahweh twmeipu lungc guangmei, aniu khang ringh bam phungc guangloumei Nac Mpouh lungc guangloumei khang ta Hallelujah twna aniu hei khum ngai swna asei hei ngaina bammei tuang de. Neihla ni neihla mak cho? Neihla ni neihla mak cho? Christmas tuang kaba hei, hei de. Jisu Khrista ata thuak paloumeipu, asei hei lungc guanglou the, akai tuang kaikhunc khou ni lungc guanglou the, atuang panty khou lungc guanglou the, atuang phuamling khou hei lungc guanglou the, atuang kandih khou hei lungc guanglou the twmei tuang ram neihla tei aniu neihlana bam khang kadi nai e. Nguay, khum ngai swna how e, charuang swna bam bammei ni gay e tiki, Christmas hei kaba nai nimei khou Jisu Khrista hei anei tuang panty khou, anei tuang lungning khou, anei tuang kaikhunc khou guangna lungcloumei tei neihla ranv khang kadi nai e twna salou ni tuang e. Mi na lungc guangmei tei hei agunna Simeon rui na khwanna bammei tuang pary the asei hei. Christmas tuang pary hei guay kua khou puanloumei ta luailou mak ge twna sana bammei hei. Mipu lungc guang punimei khang ta agunna Simeon rui na khwanna bam bam khwan e. Simeon twmeipu kiu thow cho twmei mata khang zang zang de khou. Simeon twmeipu hei Messiah tuang sakhimei pu khat the. Heipu lam hei gayna Bible rui na hylou mak ge. Verse 25 lana 26 khou tei zazau khou, khoutei kazanc Simeon twna kawmeipu ganv khat Jerusalem khou nai bam khwan e. Kamei hei ravchaptatmei khatni ravning thukmei khatni Israelmei ta swmloumeipu ta nkhwanna bammeipu khwan e twna salou e. Khatni Bumaengh Nthanmei kakhou bam khwan e. Simeon twmeipu lam khou hei gayna hylou mak ge. Tiki verse akhat kaneina khou hyloumei hei, Simeon twna kawmeipu hei ravchaptatmeipu e twna salou e. English tuang translation khou zazau tei righteous man. Ravchaptatmei khang sw sini nthuk ranv khang e twna ning e. Ravguangc hu khou khatni maansei hu khou kamei hei ntunna nzihna lungmeipu e. Ravguangc hu khou, mi kiu thu maansei rui na how makmei ganv khou ni the. Maansei rui na howmei ganv khou ni the. Kamei hei ntunna lwmmeipu, nzihna lwmmeipu, ntun nzihna lwmmeipu e twna Bible rui na hylou e. Khatni kamei hei ravning thukmeipu e twna sa e. Devout person. Kamei hei ravning nthukmei, ravningmeipu na ramei, ravning nthukmeipu e twna hylou e. Mipu hei kamei hei ni Bumaengh Nthanmei rui na zayloumeipu, Bumaengh Nthanmei rui na zayloumei khou lwmmeipu, mi kiu thu Bumaengh padikmeipu e twna salou e. Khatni mipu hei latpiuna, khatni kamei hei patiently waits for the coming of the Lord. Kamei hei Jisu Khrista nrianloumei Messiah hei lungc punimei khang ta agunna kamei hei bam bammeipu e twna salou the. Probably kamei hei ganvdaih simeipu ni lana ni twmei hei kakhan patmei tuang e. Bible rui na thu salou mak ge. Tiki chakmei ganv khou kamei rui na katuang lu swna kamei rui na phuakloumei hei nai. Verse 29 khou rui na 32 phau khou zauc thei, Simeon rui na katuang lu swna phuakloumei tuang khou tei, mi tuang lu tuang lyrics khou tei zauc e the how e. Jisu Khrista Messiah kiu lungcguangmei ta kamei agunna bam tuang tabui swmei zaeng khou rui kamei mi tuang kandih tuang panty khou hei lungc pian bung na kamei hei thei nimei tuang lungning hei phungc bam khwan e. Kamei mi tuang kandih tuang panty khou lungc pian guangmei tuang hei na bam khwan e. Ravguangc bam khou zuan nimei tuang, mi tuang kandih ram khou hei lungc taanv kanimei tuang. Tabui swmei zaeng khou cho, mi tuang kandih e thu nthuih makmei tuang kandih de. Paap rui na padikmei tuang kandih de. Sunu rui na padikmei tuang kandih de. Suri rui na padikmei tuang kandih de. Ryanramei tuang kandih de. Kumtipui zaeng khou na kamei ganvdaih akhat swna lungckian kaimei ganv khou kamei mi tuang kandih panty hei ganvlouna Ravguangc tuang bam thei tei, Ravguangc na napchamdaloumei bam khou tei kamei zuan nimei tuang lungning hei pat bam tipui zaeng. Ganvdaih akhat kaimei rui na mi kummei tuang lungning hei kakhan pat bam khwan e twna ni. Ganvdaih thu ram kei ai thu thay mak kei ni. Tiki ai hei thu thei ni mak ge na, sama sa pu kha. Alau di na. Chabuan lun, alau nunc tau, thow thei nimei nai na cho. Chabuan akhat e thu ha. Heikummei tuang lungning swn hei, lat khan hei, pat bam lak ni tuang ting cho. Kamei hei, ganvdaih simeipu lina ni twmei tuang chakloumei tuang hei ni nai the. Bible rui na thu salou mak ge, mi rana mi tuang lat khan khou kakhan pat bam lat de. Verse 24 tei zauc khou. Verse 24 khou tei zauc samlou kan the, mi khou tei zauc da khou. Poubauhmei tuang riakdanv khou saloumei theilayna, akhouna kanei hamhmei thei, aphina kanei katlou khang e twna hylou e. Israelmei tuang tradition khou hei, tingkum akhat tangmei lauziuna ti hei kanlou e twna sa e. Kaniw tuang paap kuaklou khang katlou e twna sa e. Khaengmei tuang taanv hei taanlou e twna sa e. Tiki Joseph kanei Mary rui na khaenglou mak ge, khaengloumei hei lauziuna ra bammei, akhouna kanei kum ka thei, aphina kanei hei katlou e twna sa e. Mi tuang kabay khou Jisu Khrista lungc guangmei hei lungcsimei kaikhunc khou lungc guang e twmei hei lialou e. Lauziuna hei effort sw ngam te mak na, Joseph kanei Mary rui na katloumei hei, akhouna kanei kum ka thei, aphina kanei katlou e twna sa e. Old Testament khou hei ni, lauziuna hei katlou ngam makpui tuang nai e thei, akhouna kanei kum ka thei aphina kanei katlou nina e twna salou e. Mi tuang kaimaimei tuang thak khou hei Joseph kanei Mary rui na katlou tuang e. Mi rui na lianmei thu, Jisu Khrista hei lungc guangmei hei, lungcsimei kaikhunc khou hei lungc guang e twna sa e. Jisu Khrista hei lungc guangmei hei Luke Gospel hymei pu na emphasize mei ni, Gospel of the Poor twna ni sa na the. Lungcsimei nunc khang hyloumei tuang Gospel re twna ni sa e. Mi kiu thu, Luke, Doctor Luke rui na hylouna bammei hei, Jisu Khrista hei lungc guangmei hei, lungcsimei nunc pang khou kamei rui na lungc guang tuang e, lungcsimei nunc khang lungc guang tuang e, khatni Jisu Khrista hei lungcsimei nunc khang e twna identify swmei tuang e. Asei aniu pang khou hei, bumaengh khou lungcsina bammei nai tw ni, baanv tuang lulung khou lungcsina bam bammei nai tw ni, Jisu Khrista hei anei khang rui na lungc guang tuang the twna hei salou nimei tuang e. Verse 25b khou ta zauc khou, kamei hei ravchaptatmei khatni ravning thukmei khatni Israelmei ta swmloumeipu ta nkhwanna bammeipu khwan e twna sa e. Israelmei ta swmlou khang, swmloumeipu ta khwanna bammeipu khwan e twna sa e. Tabui cho tiki, centuries gaysi thangc rui na, Israelmei nunc kaguay hei foreign invasion, foreign captives, mei ganv khat bangc khou hei kaniw hei lungc guang khan e. Thau rey khou na rui na, Egyptianmei tuang rule khou kaniw hei bam khwan e. Mi tangv hei Assyrianmei tuang empire bangc khou hei 722 BCE khou tei kaniw hei lungclou the. Mi tangv hei Babylonianmei tuang empire bangc khou hei lungclou dat the. 586 BCE khou lungclou the. Persianmei tuang empire bangc khou hei kaniw hei lungclou dat di e. 539 BCE khou. Heikum e thei, 312 BCE khou hei Hellenistic Greekmei bangc khou hei lungclou dat di e. Heikum e thei, kum 63 BCE ganv tei Romemei tuang empire bangc khou hei kaniw lungclou dat di e. Heikummei tuang first century, Romemei rui na guang twna bammei ganv khou, Jihudimei ti hei guang twna bammei ganv khou hei Jisu Khrista hei lungclou tuang the. Tingsaeng sina kaniw pupouc daw rui na foreign invasion, foreignmei bangc khou, meic baihmei bangc khou hei kaniw lungc tat datna guang the. Kumtimei thu kaniw hei lialak patmei tuang nai the. Thau nunc rui na aniu tei hei gulou dat puni cho? Messiah kiu tabui nunc guang puni cho? Aniu ta tabui nunc rui na khan palou ni cho? Heikummei tuang lulung khou rui twna kaniw hei agunna bam bam khwan e. Romemei tuang empire bangc khou lungc a bammei ganv khou hei taxation, heavy taxation, kaniw hei dikha hei mpeyna tii e twna sa e. Romemei tuang empire khang tii nimei tuang dam hei mpeyna kaniw hei tii the. Kaniw rui na phungc ngammei paeng the kaniw rui na tii e twna sa e. Matthew 22 tuang, 15 khou rui na 22 pha ta zauc tei, Pharisimei khatni Herodmei rui na Jisu Khrista ti hei akumhmei thei, kati hei kaniw tuang pha khou zauclou nuh puni cho twna kaniw rui na twna phaeng a bam bam khwan e. Jisu Khrista khou than kamei tuang lat than khou, Kaipouc le, Dinhpouc le, Uza le, Caesar khang tax timei hei chum ni alam cho, tii ni ni tiilak nina cho twmei tuang lat than than khwan cho. Mi ganv khou tei Jisu Khrista rui na kaniw tuang lat tei mundaw ta tuang e. Adaeng khou denari akhat lou guang o, thow maeng cho nai ra bammei hei, twna kamei rui na than ta kadat tuang e. Denari timei tuang tax hei Jihudimei rui na aliu liangmei tax akhat the twna sa e. Tabui cho tiki, denari akhat timei hei tingkum khou tiguay e twna sa e. Tabui khang tii cho twmei ganv khou hei Romemei tuang empire khou kamei ringcna bam bammei zaeng khou na, lungc bam bammei zaeng khou na, mi tuang tax hei denari hei tii e twna sa e. Nang ai hei ring e, ring bam e twmei hei, ring e twmei tuang text hei tiina bammei hei thow tii ni nimei nai na. Tizinmei rana puni de. Tax, heavy taxation hei Rommei tuang empire first century khou hei mpeyna laa bam khwan e twna sa e. Rommei tuang empire lungc khou hei saruk phay khat khou hei saruk pangu, kum ka thei saruk ruh hei na de twna sa e lungc gaymei hei. Baihmei guay hei tu lungcsimei rana de twna sa e. Lau ruaina bammei hei ni lungc gaymei nunc khang ruina ruaina bam tuang. Rihmei nunc guay hei ni lungc gaymei nunc khang ruina rihmei swna swna bam tuang. Business swna bammei guay ruina ni lungc gaymei nunc khang ruina business swna bam tuang. Lungcsimei ni lungc gaymei ni. Khoutei taxation hei mpeyna impose sw the, tiki lungcsimei nunc khou hei mpeyna impose hei ranvna sw the. Heikummei tuang context khou hei Jisu Khrista hei lungc guang tei. Kummei tuang lulung khou hei lungc bammei ganv khou tei Israelmei nunc kaguay ruina, tabui nunc ruina aniu ta guloumeipu kiu, kan palou dat punimeipu kiu guang puni cho twna kaniw hei agun bam bam khwan e twna sa e. Simeon twmeipu hei tabui cho tw tiki, kamei hei Bumaengh ruina zayloumei khou lwmmeipu akhat sw twmei zaeng khou, kakhou hei ni Bumaengh Nthanmei ruina salou the. Nang thei ni tuang ram ge. Nang tuang panty hei luailou ni tuang ram ge. Nang tuang panty luailou makmei hu khou nangmei kahak ruina nang Jisu Khrista ti hei how puni. Kahu nunc dinc kasualou kamei, muhzwng nunc ruina Messiah lungc guang puni e twna rianloumei pu tei nangmei kahak ruina how puni de twna rianlou kan e. Mary khou Ravguangc tuang Bumaengh twna active swna bammei Bumaengh tei Simeon khou hei ni active swna bam bam khwan e twna salou the. Verse 29 khou ruina 30 pha tei zauc damei ganv khou hei, mi hei the Song of Simeon twna ni sa e. Heikum ka thei Latinmei tuang lat khou Nunc Dimittis twna ni sa e. Nunc Dimittis twna sa e. Simeon tuang lu twna ni sa the. Mi tuang lu hei tabui cho? Verse 29 khou tei zauc khou, mei rui ngana ta tei puanna, Ravguangc ta thuanna sa the, He Kaipouc, taw thu nang bangc ai zu zuna tat kani the, mi ki thu zu zuna zaeng sw kani the, thei kani the. Nang rui nrialoumei tei guang tang the. Kalam thu nang rui tiiloumei, kanloumeipu ta amik kahak rui how the. Nang rui meic guayna mikdanv khou chamdanvloumei ti hei how the. Gentilemei guay khang tigaanvloumei riu, khatni nangmei Israelmei khang hymdaihmei e, twna katuang lu swna ngasana Jisu Khrista ti hei zaeng rikdei tangmei bu akhat bu namei na ti hei kamei ruina puan thau ruina Ravguangc khou katlou the. Katuang lu swna Ravguangc khou salou the. He Kaipouc, ataw thu nang bangc ai zu zuna tat kani the. Nang rui nrianloumei tei guang tang the, twna mi Nac Mpouh Jisu Khrista ti hei, zaeng rikdei tangmei Nac Mpouh Jisu Khrista ti hei kabaanc kahak ruina puan thau ruina kamei ruina mi tuang lu hei swna tuang the. Jisu Khrista ti hei Simeon kamei kahak ruina twnna how the. Mi na Old Testament khou dinc kasuakloumei Messiah lungc guang puni the twna Israelmei nunc kaguay ruina agunna bammeipu ti hei kamei ruina pam tow the. Kamei kahak ruina how the. Mi Nac Mpouh Jisu Khrista ti hei Messiah ti how the. Mi tuang lu hei pauhmei ganv khou neihlamei tuang ni nai, mi zaeng simei tuang ni nai. Tabui cho tiki Simeon kamei hei maansei panty swna lungc guangmei khou hei katuang panty khou daihmei, khumei, kaimei, kumei kaguay hei bap tang tin tina baploumei, Mi tuang kandih tuang panty hei ai lungc liak, lungc liak lak khe twna katuang panty hei mpeyna desperate swmei tuang panty khou. Asei Simeon kumna lungc liak lakna bam bammei ni nai tuang. Ai mi tuang kandih tuang panty hei lungc liak lak khe. Ai ati hei twmei nunc Ravguangc rui na lou thaulou puni cho twna kakhanna bammei nai tuang. Simeon kumna ryanramei khou asei lungctawna lungcriuna bam bammei nai tuang. Jisu Khrista lungc guangloumei hei anei khang the. Simeon kumna anei ni lungc khang kage nai e. Mi kiu thu ntun zihna lwmmei panty khatni ravning thukmei tuang panty khou lungc khang kage nai. Khatni Simeon kumna anei hei Bumaengh twna zayloumei khou lungc khang kage nai. Simeon kumna anei khou hei ni machunmei nai khang kage nai e. Asei hei thu, tingkum singnai hu hei tei Jisu Khrista hei thu nrianloumei tei lungc guanglou tang the. Tiki kamei rui na dinclou twmei nai ding e cho? Neih khatpui nungc kiu, ai nangniw ta laa khang guang dat puni twmei hei. Mi tuang latkaeng, parousia, Jisu Khrista rui na kaneimei swna guang dat nimei tuang hei ni nai bam de. Mi tuang tingmei khang ta Simeon kumna anei hei ni agunna bam khang kage nai. Asei hei lungc liak lakna bam bammei nunc, Ravguangc khou lwmlou khou, Ravguangc latpiuna lungc khang hei kage nai e twna salou ni the. Simeon kumna anei lungc bammei ganv khou, Jisu Khrista guang datpui nungc kiu, asei ngasana swna lungc guangloumeipu hei hymdaihmei kazauhna kamei rui na guang datpui nungc kiu, anei ni Simeon kumna mi na mpouh Jisu Khrista ni hei zauc zauc how khang e twna hei salou ni tuang the. Za sam kailou khou, verse 36 khou rui na 38 phau tei zauc datmei ganv khou hei, Ana twmei pui lam khou hei ni hilou e. Ana twmei pui hei ni thow cho twmei ganv khou kamei hei amei pui e twna sa e. Tingkum 84 lungctangna bammei pui the. Mipui hei zai sina, kaganv le tu lana, gayna lungctow khe twna sa e. Zai sina amei pui swna kamei hei lungc the. Mipui hei kapanty Ravguangc khang rui twna kat palouna lungcmei pui the twna sa e. Kalanv tingzin, lathuan tingzin thayna kalum ma bammei pui. Zingbangc kalanv thayna kalum ma bammei pui the. Munthiangna huayney bammei pui the twna sa e. Ana twmei pui tuang character hei ni mpeyna nai e. Kamei hei zingbangc kalanv thayna kalum ma bammei pui the twna samei khou hei, worship, kalummei twmei tuang lam khou katina salou ni e. Kalummei twmei hei aniu Christmas khou khum ngai the twna guang a how e, lu swanna bammei tana kha sa twna ram ge kalummei twmei hei. Ravguangc ta thuan pi lu swanna bammei tana ram ge. Neihlouna alamna baanv ham thau lana bammei tana ni ram ge. Kalummei twmei hei aniu tuang lifestyle de twna sa e. Asei hei chabuan nunc khou salou ni e. Nang anei tuang panty hei Ravguangc ta kalummei tuang lifestyle khou lung bam tei cho? Anei tuang taektw rui na Ravguangc hym tii ndauh bam tei, anei tuang kheiliak rui na, anei tuang kheiliak rui na Ravguangc hym tii ndauh bam tei, anei tuang latsa rui na Ravguangc hym tii ndauh bam tei, Ravguangc ta kalummei tuang lulung khou lungc a bam bam tei cho twmei tuang lat than hei thanlou ni e. Lwmloumei akhat sw e thei, anei tuang kalummei hei lifestyle sw e. Asei hei Christian twmei tuang brand hei aniu meic mathiuna phungc the. Mi tuang brand hei represent sw nuh, mispresent sw nuh mak ge, misrepresent sw nuh mak ge. Jisu Khrista thei laymei khat sw thei, nang ai Christianmei de twna sa e thei, anei tuang panty hei Ravguangc tuang, Ravguangc ta kalwmmei tuang panty khou hei lungcdauh pat khang hei kage nai e. Ravguangc hym sw kacham nuh mak khe. Alau nunc guay hu khou ni the, puipu nunc guay, ravmaengc kalwmmei nunc guay hu khou ni the. Ravguangc hym sw kachamna bam tw ni. Christmas ngai khang the twna, dei ri, rimei, rim, nam phey pheyna guang bam bammei ni nai tw ni. Dei rui ruimei rim ni, nam rammei tuang thanmei rui na, zayloumei khou hei anei lung khang kage nai e. Ntumei nunc guay, asei tuang generation khou hei nang ana sw khang kage nai e. Mi kiu thu, huayneymei khou hei tak mak nga lungc a bam khang, khatni Ravguangc ta kalwmmei hei nang tuang lifestyle sw khang kage nai e. Anei asei hei puan gagaymei azu hei piuna guang the. Howaymei tu ta hei piuna guang the. Mi tuang lifestyle hei ni gay the. Tiki Ravguangc na de twmei hei lianmei swna, nang Ravguangc ta kalwmmei tuang lifestyle, nang tuang kheiliak, nang tuang latsa lusuan, nang tuang taektw rui na, Ravguangc ta kalwmmei tuang lifestyle sw khang hei nthukna sw khang hei kage nai e. Ana sw khang, asei tuang generation khou hei ana sw khang hei kage nai e. Khatni khamh liangmei khou hei mei mathiuna, Simeon khatni Anna hei Messiah lungc guangmei khou hei kanei rui na sakhimei swna lungc kamei tei kumna, asei hei mei mathiuna, aramei phuamlingmei nunc kaguay ni Ravguangc tuang sakhimei, thau rey khou ganv nang tuang baanzat khou dungc a bammei nunc khou nang sakhi swlou kamei tei kumna, nang ta louloumei bam kathuina khou Ravguangc tuang sakhi hei phungc tat khang kage nai e twmei salou nimei tuang the. Ravguangc zanc khou rui na church loumei khou hei mei mathiuna khou mbuna suaihiam naimei sw ni tho. Khatni asei kum 2024 tuang Christmas khou hei kalingmei tuang neihla zaeng gaymei tei mei mathiuna khou naimei sw ni tho twmei salou nimei tuang the. Meic guayna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw ni tho. Thuanc ku the.